dam nang. APHLC atum pulo, J I Kathar atum pulo, laso solar project ke netum si kebon pu. Angbong lo ekdom social media along ta pachethang ekdom latum utpat. Kalau nanglitum kepon, kebon apa documents nangpi ta. Haladak abang ke lake nelitum KSP cho ajoine si bon chek lo mati. Sita latum abang ke chek rok Rayan Timung ke netum along do ke Rayan Timung ke pu. Hala duplicate 30 crores aphansi latum ke Rayan Timung pusi pu. Hala ke dong kat phit lo, plung phit lo, hala aphan abang ke, J I Kathar ke. J I Kathar concept abang ke kaita keplung. Anuttin aphan ta keplung lok mati lake. Lapusi non abang ke ladak abang ke BJP, la IPP, lapen ke dak ke APHLC si la abang ke contest vangbomlo. Laso angbong la bang kethom angbong komat aphan la nanglitum vai ke. Komat aphansi assembly along padodun. Rat apharman komatlo paningjedun hadak. Assembly along komatlo paningjedun nangke. Lasi lang nangji. Non abang ke, la sabura abang ke, J I Kathar abang ke, monit atum matha lake IAS retire ke pu. IAS retire pen politics ke belek chet la. La abang ke IAS retire ke ya la chini la corridor along dak si dang thabon pulok mati lake. La ningkan 30 government a-job keklem, laso angbong IAS ta dolo, ACS pen IAS promote lo, laso angbong Karbi Anglong arat aphan pilo klem pike. Isi apor abang ke 2016 aningkan abang ke, ove kimi atum aphan ta, hala Rongpharpi Rongbe ha, council an padamlo ke, ape ri pachiplok lap ta klemlo mati lake. Constitution election rule nangji, akimi bonai vek nangji, pu ajoine pen pahang pachon pro ta dolang mati. Council election rule ke kedotanglo ke, laso apot ta paklem re. Kedotang ahormu si lake, areng ekdom pachiplok ke. High Court along case papilang, High Court along pilo, jongsi avelang pute chubonai non pukok lo abang ke. Council atum la ta kachethak thekthe apot mati. Lasi council atum kachethak thekthe ajoine, court atum abang ke decision pilo, jongsi election rule avelang pulote nangtum chibonai non. Alangtum pu abang ke sub para 7 o para 2 ateng besi kimrak nangji. Laso ateng kim kelang bonai nelang pu. Sita constitution kebonai ke la, rule kebonai abang ke, election a-rule kebonai nangji abang ke lake para sub para 6 o para 2 ateng si bonai nangpo. Sub para 7 o para 2 ke lake hadak kipu ke pilo. Jongsi 7 o para 2 ke lake hadak kipu ke pilo. Jongsi regional council mate kopine a-board dokok. Ilitum council aber jongsi regional council dokok lapen ke hala board jongsi thetan a-board jongsi dokok pote latum aphan ta laso election a-rule abang ke hala sub para 6 o para 2 ateng pensi kimpi nangpo pusi pu mati. Lasi ahoklo, constitution ke isi rule abang ke lake amendment akimi akimi thabom nangpo la abang ke ahoklo. Konane kechokche dokok pare pakeng ponpo. Lahai kechokche kali, kechok thanglo lake. Sita abhag thap nangji pulote amendment nangpo, isi hini amendment pon nangpo. La anchot a-rule kedotang, election a-rule kedotang si ha 1956 pen non ta election patibomlo mati. Voter a-list ta thap ponlo, election a-rules ta norms ta bonai, nomination a-procedure ta do-etlo mati, act do-etlo mati. Lahelo mati election a-rule puke. Non abang ke amen thap nangji, than nangji pu hadak do-etlo. Lasi than thek, than thekthek lake council atum si solai atum chalo, committee lo pu amen ta thappo, amen ta thanpo mati. Lasi ilitum ove aphan ta mislead kore la ove kimi atum aphan kethan tap kethan prevent. Alang along ke advocate ta do ta ove ke, advocate atum aphan ta kethan ta ulta kethan ro. Advocate atum ke thek nai na si advocate keban lo he. Sita latum abang ta hala langthu pameka ke. Sub para 7 pen sub para 6 kopilo. Hala langthu pameka ke. Constitution, bala laso rule keklemji aphan abang ke, itum abang ke lake sub para 6 o para 2 ateng klem nangpo. Lapen ke hadak 7 along kipu abang ke, mo jongsi regional council atum dokok, halatum abang ke bonai pithu nangji abang ke, hala sub para 6 o para 2 ateng si kimpi nangpo pusi do hadak ke. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan chuniri mangle pu ke lapulo, IAS retire pule nangli. IAS retire pule nangli thek ore di kali. Ba kachini ore kali, kasolai thek di kali, rat aphan pangri thek kali, rat aphan pangri thek ajoine si J I Kathar ta hala jaka sam ta turun phunlo, kridun phunlo. SSC along ta alomso dun hadak chudang phun phunlo. Non ta ladak ta alomso dak ta monit kachiplung lok lake. Arita Kramsapi pen cheng lok. Ha, Rajan Timung an le el plung japlo, neli abang kali he ta. Hala duplicate Rajan Timung aphan ta plung phitlo. Dopiklo lasonsi. Lasi lason leader aphan koson kopilo ke trust ke. Ako angbong pulo Congress abang nelitum ketia pu kudu point theda do ne. Nelitum ke National Party abang ke cherap ta cherap re do ta do ne pu. Non abang ako isi ba. Ako cherap lok lapu ma pote ako Howraghat along ta ako sakri pen pak thur plut. Lapu ya ta bila. Lasi lake Congress aphan ta lake, la lake chiji otak ko Congress aphan ta kangtip lo lake, tip pet pet lake. Lasi Congress aphan ta chere tu lasi. Lasi Congress along klem abangphu atum an aphan ta chunrilo, je non phong phong abang ke la cricket a-batch lo mangle latum vote pina. La melo. Nanglitum ai dun ke dun re no, ha J I Kathar along dun re no. Dun re no sita vote pi abang neliphan pila po. Lapen ke hala BJP along dun ta chelang dun ling chelang no. Poisa dopik po, poisa dun no, cho dun no. Laso poisa ako nangtum ko-an ma ke do neli along van no. Poisa ta, neli poisa ta ja, si thai pa ta yo. Lasi gari jangthu chethai aphan ta la BJP along keklem atum anta poisa endunnon, Delhi aphan nangthon, laso BJP anta ili plung nangpo, la RSS, RSS pu apot lata plung nangpo. Lapen atu corruption pe la-ansi corruption lo, rat atum aphan ta non abang ke paduk bhikhari ason bonai la. Bhari bhari contractor atum mane first class contractor atum mane nang ke footpath alongsi han chojorlo, ok chojorlo ke. Mane broiler ok chojorlo, mane lang ok chojorlo, mane ke han chojorlo, lason sai de. Lasi labang chere si keme BJP ke. BJP atum abang ke, latum abang ke, latum ke repik lake, rupi ason moi, moi chet, moi chet lake, moi lut jalo lake, joi lut jalo lake, rupi de, rupi ason latum ke. Lasi, mane BJP mane lake black, mane black python lo lake. Moi chet, moi chet pa moi lut pa latum ke. Lasi itum kachere si nangchot, lasi non abang ladak nangjutkoklo, lasi dak abang ke nang ke rat aphan abang ke ekdom nil kur lo, kam ta avelo, job ta avelo, jat ta avelo. Inut banghini dunsi pusi dro lut dro rupi ason joi lut, joi lut. Achet achu da bibe. Lasi kachere nang Karbi Anglong arat kachere nang abang ke non komat ma aphansi kachere nang. Halasi lang nangpo. Lapen non ilitum alongle abang ke BJP atum abang kejor lok, Adani pen Ambani pen kipi lok. Lasi la Adani pen Ambani lapen aprek prek company atum alongle kejor lok, a company tong nang, a party aphan tong nangji ma. Mate la longle kekhang aphansi nangpo. Lasi neli non Karbi Anglong arat aphan pachinilo, laso press statement ba press conference pen neli nanglitum aphan chonirilo, je non phongphong election kevang abang ke tangka poisa pathe nangne, election ke tangka poisa aphan kali. Election mane mesen abangphu kangvai aphansi election lo. Ningkan pho pen batai isi baji kelang la neli batai tina ningjelo. Ningkan pho pen batai isi si election dochotji, laso election abang ahokpet a leader ingvai ponlonang. Lapen ke nelitum IPP atum pima keklem ke rat atum nangchinilo, rat atum theklonglo. Nelitum ahokpet longle kekhang ajoine laso aning keso, laso 6000 crores atangka hala APDCL atum la solar project keklemji pu Asian Development Bank pen latum loan cho 6000 crore pachiruijui. Laso aning kesiksak, aning kejangje, aning kethi, laso ajoine pen hele abang ke neliphan ahem abang nang-apderlo, gari abang nangpiphun. Lasi lahai abangsi nangdolo. Lasi nanglitum lason gunda muali atum ason vote piji ma? Mate ahokpet longle phelang aphansi nang kekhang atum si vote piji ma? Lasi le Karbi Anglong arat atum nang saino. Are vote kipi ajakong ke rat alongsi neli along ave. Lapen ke neli ke, neliphan vote nangjok puta neli ke nanglitum aphan nangkipuji ke, mane ajakong ta ave. Lake rat atumsi decision po, ma aphansi recho kangvai ma, lake rat atum decision pino. Lapen ke abang atum pulo nanglitum ke thurjam apor BJP si haipo. BJP si kahailo nang ses. Nangli ta thurdet, hala ta thurdet, hala thurdet le pu. Nangli BJP an vote pipedet nangsi hailang mati. 1,82,000 angbong pen nanglitum inut ta pipedet puti nangsi hailang. Ako nanglitum pibom de haipo. 1,82,000 nanglitum 1 lakh pidet le haidet mati. Ta inut ta pipedet nangsi hailang. Api bang pinaso banghini pachiyok chom na. Lasi lason a concept jongsi nanglitum matharong pulote lake hai-etpo, haivekpo lake. Lasi komat aphansi ahokpet keklem ma hala ingvainon, kangvai ajakong do, non an pini an ni, non ni throk avelo, la ni throk abang ingvai pame kanangpo, la melo. Lasi neli kadokave nanglitum ahoi pen la mesi, kadokave rat aphan chonilo, ja ahokpet. Ilitum 18,000 bigha speed lo, jat chavelo lake, isi ta longdetlo, ilitum longle abangsi bobinpo, laso solar project ta Lahori along ke 90 years apharman si kachetok. 90 years apharman pu lake four five generation lo. Lasi ladak abang ke kadokave inglong aso, khei barim atum an aphan abangsi ilitum abang klempi nangji. Lapen IPP atum abang ke lake khei barim apharman si panonglo apot, Indigenous Peoples Party pu apot, khei barim pu ajoine nelitum ke lake khei barim atum alongle an abang ke chekhangpo, lapen corporate atum arideng along ke kunu paithet nelitum padam longle. Lasi Karbi Anglong arat aphan ke pini labangso press meet pensi nanglitum aphan nangthanlo, ba nangpachinilo. Nanglitum jongsi nelitum keklem kedam chokchedet pute nelitum aphan vote ta nangpi nangne, lapen ke ne vote ta nangjok, ne pehai ta nangne. Hala mongve kaningje tap, kaningje phrui, klem tap, klem phrui atum aphan pi tame. Neli abang ke sidha sidhi lapen ke rat apharman abang ke nelitum ke kaita front si doji, longle phelang apharman abang ke nelitum kaiketa aphrang si doji. Lapen kaiketa chesongdunji labang ke. Kachesong pu abang ta nelitum ke la thurpak, thurpak ekdom monit pen ekdom adulung adulung pu to chedeng to chedeng to kali, itum isi legal line pensi damji, laso ateng pensi pachun do, pachun bomlo, lapen chunji. Lapen non la Singhason along la iron ores, iron ore ta non ekta phur, illegal si phur ore, la truck, truck, truck pon aro. Madu organization ta non la ningje de, la nelitum non ningje bomlo. Lasi ladak pas tapi nelitum ke NGT along case pipo. Lasi ladak ke preparation lo, election nangchalo, jadi nelitum pi, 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 lo. Election ke nelitum ke preparation lo, documents draft lo nelitum. Matro nelitum ke file cholo. Lasi le NGT along tame nelitum file po, laso case la iron ore kiphur, illegal kiphur ta nelitum IPP pen abang ke stop po lake. Athe ilitum along ke arlo ahormu non ke ilitum chiphur nangne la. Angsong la top soil athak along le ta ilitum keklem ta ilitum patok la, council solai pan ke. Seta Non abang ke arlo minerals amukha si phurpon-etlo pon-etlo bang atum. Mo pini penap jongsi ilitum Article 244A longlok pulote lahai a-resource ke ilitum adorkar do. Non jongsi ilitum laso state alongle ako si lahai jongsi peheno-et pulote mo ilitum autonomous state longthulok pulote ilitum council government kesolai aphan abang ke laso resource abang ke avedetpo, pondetpo, arang vo pinakpo. Lapusi nelitum pu abang ke lahai ko-an ma forest a-resource kedo, minerals kedo amukha kadokave anta lahai ta chekhang-et nangji non ako ke. Lasi ilitum longle apharman abang kecheng abang ke chekhang nangji, forest langroi langjeng anta nelitum non pen chekhang thek nangji. Kali pulote mo ilitum mo RDC arnam ahirjume pen jongsi Article 244A jongsi nangpidet pulote ilitum resource solai abang sungkun-je. Laisi lo. Lapen ako longle jongsi chekhang ke pulote non ko at hajar hajar bigha longle achiri achiri alongle jongsi pi-et thousand thousand bigha jongsi mane non abang ke 3,50,000 bigha pusi pu. 3,50,000 bigha jongsi pidet pulote mo pilo keplangji ke dak ke angtan pen atum nangplengsetpo. Mo angtan pen nangplengset aphi ke mo ilitum la Article 244A hangkong implement nangji pu laso Article 244A nang la chibi ke puthak chibi ma chibi nolo ke. Lapusi ilitum lahai amukha si ilitum chekhang nangji, longle phelang abang ke non si otthip nangji. Lasi non phongphong election abang ke longle phelang komatsi kerai ma ahokpet halasi aphansi vote pipo pusi ning thelo. Lasi nelitum abang ke non anta longle phelang apharman si chesongbomlo, tor pachunbomlo. Lasi la pachunbom atum si klemji ma, vote piji ma, mate lake soitap kaningje tap ni aphansi klempo ma, pipo ma vote ke. Dharna kepadam, monit kepangrum kaita jindabad, jindabad la pajinbad but aphansi pipo ma. Rat aphan pajinbad, pajinbad, an pachu longle, hunger strike pado, ha, procession kepadam, police arideng areng paso, rat aphan thangta chinine po, ponduk, ponduk po, sangti ason, mo sangti ason, truck pen roi ponpo, hap, bidam phuk, bit paklo phun, pathom phun. Lahai atum aphan mo kachevan abang ke kesung, kecho longle, an kangchir kelang-it. Di, lason ado. Lapusi, nelitum abang ke lason klemkle, IPP in. Ahok lo klemji, keklem apor do, metu si klem nangji ma. Ingchin ta kakorom chin si theng nangji ho. Lapusi laso ateng ko metu si thengno nangji ma, dak la ta apor do. Lasi neli Karbi Anglong rat aphan chonilo, je non phongphong election abang ke ahokpet abangphu aphansi vote pipo. Lasi non isi lam na, APHLC atum pulo, J I Kathar atum pulo, laso solar project ke netum si bon pu. Angbong lo ekdom social media along ta pachethang ekdom latum utpat. Kalau nanglitum ke pon ke bon apa documents nangpitha. Hala dak abang ke lake nelitum KSP cho ajoine si bon cheklo mate. Sita latum abang ke chekrok Rayan Timung ke netum along do ke Rayan Timung ke pu. Hala duplicate 30 crores aphansi latum ke Rayan Timung pusi pu. Hala kedong ke kat phit lo, plung phit lo aphan abang ke, J I Kathar ke. J I Kathar concept abang ke kaita keplung. Anuttin aphan ta keplung lok mati lake. Lapusi non abang ke ladak abang ke BJP, la IPP, lapen ke dak ke APHLC si la abang ke contest vangbomlo. Laso angbong la bang kethom angbong komat aphan lo nanglitum vai ke. Komat aphansi assembly along padodun. Rat apharman komatlo paningjedun hadak. Assembly along komatlo paningjedun nangji ke. Lasi lang nangji. Non abang ke, la Sabura abang ke, J I Kathar abang ke, monit atum matha lake IAS retire ke pu. IAS retire pen politics ke belek chelang. La abang ke IAS retire ke ya la chinilo la corridor along dak si dang thabon pulok mati lake. La ningkan, la ningkan 30 government a job keklem, laso angbong IAS ta dolo, ACS pen IAS promote lo, laso angbong Karbi Anglong arat aphan pilo klem pike. Isi apor abang ke 2016 aningkan abang ke, kave kimi atum aphan ta, hala Rongpharpi Rongphar, ha, council an padamlo ke, aperi pachiplok lap ta klemlo mati lake. Constitution election rule nangji, akimi bonai vek nangji, pu ajoine pen pahang pachon pro ta dolang mati. Council election rule ke kedotanglo ke, laso apot ta paklem re. Kedotang ahormu si lake, areng pachi, ekdom pachiplok ke. High Court along case papilang, High Court along pilo, jongsi avelang pute chubonai non pukoklo abang ke. Council atum la ta kachethak the apot mati. Lasi council atum kachethak the ajoine, court atum abang ke decision pilo, jongsi election rule avelang pulote nangtum chibonai non. Alangtum pu abang ke sub para 7 o para 2 ateng basic thing kimrak nangji. Laso ateng kim kelang bonai nelang pu. Seta constitution kebonai ke la, rule kebonai abang ke, election a rule kebonai nangji abang ke lake para sub para 6 o para 2 ateng si bonai nangpo. Sub para 7 o para 2 ke lake hadak kipi ke pilo. Jong. Dia tini lam thanji aphansi pini labangso press meet kebilo. Lasi non abang ke election apor apot Karbi Anglong arat mate Diphu LAC arat kamatha kepangcho apor lo. Lasi neli pini specially Langpher constituency lapen Singhason mate Phuloni, Lumbajong, Dhansiri constituency, MAC constituency angkang arlo kedo kadokave arat aphan ning aklong pen matha pame pen le non thom abang ke vote pi non. Lasi ilitum jongsi matha krang pulote non ason kesung abang ko de ji. Lasi ilitum kaiketa kachesong nang. Lasi ilitum abang ke nangdobomji, non ove kimi atum apa abang kesung atovar si vangbomlo. Lasi ilitum kematha kenangsot abang ke lahelo. Ilitum non election helo bangphu kangvai aporlo. Lapusi neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abang ke lalo, je election lo pulote ilitum rong aje asonsi chemandundet ba chitindun kokte. Hor ok pen chenglok, lun kan pen chenglok. Dei, laso lun kan pen chenglok lapen mane ko mane jongsi gift kipi, poisa asabo gift kipi lahai pensi chepatedunlo. Lapusi neli Karbi Anglong arat mate Diphu LAC arat aphan chiningri abang ke lalo. Laso line abang ke damde nangpo, isi ilitum radical change van nangpo. Non ove kimi atum kethe kere, ove kimi atum kematha abang ke parsik aporlo. Jongsi kematha jongsi pangkre ave pulote lake mo aphi ilitum kesung abang ke thetangji. Laisi lo. Athe ilitum la election vangve kolo pulote social organization do-an pusitame kachesong abangsi ekdom kaiketa chesong abangsi dengji. Longle phelang aphan pusitame kachesong abang ke ekdom erset prungsetji. Non abang helo, ahokpet ke non abang helo, lahelo kachesong binong ke lahelo. Ilitum alongle phelang ke ingbobomlo. Longle phelang kachesong ajoine phelangpi along pusitame ilitum akorte tame si apran tame damnang. Hala ta kachesong. Lasi longle phelang ajoine jongsi la-an ilitum kachesong nang, emena longri along, emena longle, emena la phelang apharman jongsi ilitum ave kimi atum pini thur nangkok ke komatsi kechokchelo. Lasi lake government si kechokchelo. Lasi non pusitame ilitum along Karbi Anglong alongle abang ke corporate aphan pi aret, pi aret, pi aretlo. Non ansa APDCL atum aphan Kurdung along pusitame 6000 bighas, Lahoria along pusitame 18,000 bighas, 18,000 bighas, Phuloni along pusitame 6000 bighas, Amri along pusitame 3500 bighas. PSP amen pen lo lake 3500 bighas ke, lapen ke Phuloni along abang ta PSP amen lo, lata 6000 bighas, more than 6000 bighas, lapen ke Bapki amen pen, Napier grass amen pen, CBG pu amen pen ta 12,000 bighas lo, lapen ke laso a-Reliance atum aphan ako Karbi Anglong asor ako kethik pithu abang ke lake 3,50,000 bighas akimi kehangthu abang ke, la abang ke mo election haidel te pithudetlo. Athe lake kedamtang aningkan 20 May aning achiklo si ladak Karbi Anglong Council aphan Reliance atum hanglo, appeal lo, je netum 3,50,000 bighas nang lakh 12,000 badet pen ta pusi. Lasi laso aphan ke kopi aphan tong bang keklem lone, keklem lone, sitame non abang ke latum abang ke appeal lo. Je 3,50,000 bighas akimi nake. Laso angbong nelitum la 56,000 bighas. Hala solar project pen chenglok PSP lapen hala cement factory Umrangso along cement 9,000 bighas. Laso angbong pen nelitum la total 56,000 abang ke council atum pidetlo, Umrangso 9,000 lapen ladak abang ke baki ke dak lo total 56. Laso angbong pen nelitum 33,000 abang ke IPP atum pen nelitum chesong pen case pi pen nelitum chevan thulo, rat along van pithulo, pithulo. La Phuloni along pusitame laso PSP ta latum ke non keklem un-elo. Athe ladak ta notice pi-etlo. Lasi laso longle along ta klem longlelo, notice action taken report hang-etlo NCSC pen abang ke. Lasi lahai alongle non nelitum kekhang. Lasi laso alongle kekhang along non abangsi paklang nangpo. Nelitum laso solar project bon chek pen ta laso aphan pachi-withdraw det, Asian Development Bank atum aphan pachi-withdraw det pen neli hem tame hele te nang-aplo, nangthek nang-aplo. Gari to nang-ap phun lo. Kopi apotlo pulote lake longle pajok apotlo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan chiningri atum ke lalo. Longle phelang nangji ma nangne ma. Longle phelang bosai nangji ma bosai nangne ma. Pajok nangji ma pajok nangne ma corporate arideng pen. La abangsi important. Lasi nelitum pu abang ke, nelitum anung abang ke rat ave pusi la council asor pulo, lapen kaprek kaprek party atum pulo. Lasi nelitum anung along, longle phelang kekhang along, IPP atum anung along, latum aphan rat atum chetolo ma chetote ma pu ke non ladak election alongsi paklang nangpo. Jongsi nelitum longle phelang kepajok pen jongsi pap akam si klem pulote nelitum aphan vote nangpi nangne. Karbi Anglong arat Langpher atum ta epak nangpi nangne. Phuloni arat, Phuloni constituency atum ta epak ta vote nangpi nangne. Lumbajong arat atum ta epak nangpi nangne. Dhansiri arat atum ta epak nangpi nangne. Nelitum Karbi Anglong arat alongle, Karbi Anglong alongle jongsi corporate arideng pen kechevanthu, emena Karbi Anglong, emena Karbi akarbak along, laso alongle kachepithu jongsi, nelitum jongsi IPP atum keklem jongsi pap la akam si klem lake pulote nelitum aphan epak ta vote nangpi nangne. Lapen kalilo, rat ta nanglitum alongsi dolo, arjap nangpo, longle phelang khangvek nangpo, longle phelang pajok nangji pulote la abang ke nanglitum vote ipipo pusi ningthelo. Athe latum council authority atum non, la Team Karbi Anglong atum nelitum nangpu abang ke, latum ke bangphli phovet. Lasi latum ke procession dam ahe, dharna ta do ahe, latum ke matro la Legal Alliance si dam re pu. Nelitum rat aphan pasung ingtung te IPP atum ke. Athe longle ke lake council arideng alongsi do. Ladak ke legal do, law do, a right, constitution do ladak ke. Land, longle rules ta do dak ke council along, mena rules do dak ke state government atum dak nang-interfere un-e, central government ta dak nang-interfere un-e, achiyok dun un-e. Lapusi nelitum ke chini pame ajoksi nelitum abang ke longle phelang apharman abang ke nelitum ke lason protest damde, dharna de. Ahut pen